الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайна тховса Ӏийд буьйса ю, кхана Ӏийд ламаз ду, иншааллахӀ. Цундуьхьа иштта Ӏийд ламазах доьзна тховса Ӏийдан такбиршах, тховса дийна доьшуш долу, иштта цунах доьзна цхьадолуш долу хеттарш хьахдеш яздо вай хӀара къамел, иншааллахӀ. Дала Къуръан чохь боху, Ӏазза ва Джалла: «ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم». Иза мархин денош кхочушдойла аша и марха кхабарца. «ولتكبروا الله على ما هداكم», АллахӀ вазвойла аша, Цо шу нийса некъа тӀе нисдарна. قال القرطبي, имам ал-Къуртубис боху, رحمه الله: «ومعناه الحض على التكبير في آخر رمضان في قول جمهور أهل التأويل». Цуьнан маьӀна, оцу аятан маьӀна, иза мархин беттан чаккхенгахь такбираш дешар, оцу тӀе нисвеш ду и къамел, и аьлларш массо а Ӏеламнах бу. وقال ابن عباس رضي الله عنه: «يكبر المرء من رؤية الهلال إلى انقضاء الخطبة». Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлийла цунна, стага такбир доьшур ду бутт гичхьана дуьйна, шаввал бутт, мархин бутт чекхбаьлчхьана дуьйна. Имама хутӀба дина валлалц, кхана Ӏуьйранна цо Ӏийд ламаз дина ю, цул тӀаьхьа хутӀба дина и валлалц. «ويمسك وقت خروج الإمام ويكبر بتكبيره». Амма имам хьан гучуваьллачул тӀаьхьа дона, ша такбираш доьшур дац цо, имамас доьшуш долу такбиран тӀехь такбир эр ду цо цуьнан санна. ТӀаккха ша доьшуш долчу такбирах соцур ву иза имама Ӏийд ламазан араваьлча. وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا غدا يوم الأضحى ويوم الفطر يجهر بالتكبير حتى يأتي الإمام. Ибн Ӏумаргара деана ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо ша гӀурбан Ӏийдане веача, гӀурбан Ӏийдане араваьлча, ваха цига араваьлча, я мархин Ӏийдане ваха араваьлча, хезча такбираш доьшура цо, ша цига дӀакхаьчча а дона такбираш доьшуш хуьлура иза, имама ламаз дан, Ӏийд ламаз дан хьан гучуваллалц. قال ابن حجر, боху, رحمه الله: «صلاة العيد لم يثبت لها سنة قبلها ولا بعدها». Ӏийд ламазана цунна я хьалхара, я тӀаьхьара суннат дац. لكن إذا كانت الصلاة، صلاة العيد في المسجد، فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Делахь а, и Ӏийд ламаз маьждиг чохь и деш делахь а, тӀаккха маьждиг чу юьхьаваьллиг охьахуур вац, маьждиг хьурматан шиъ ракаӀат ша деш долу суннат ламаз даллалц, لحديث, хьадисан тӀе а доьгӀна: «إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس». Шух цхьаъ маьждиг чу юьхьаваьлча, шиъ ракаӀат ламаз дойла цо, ша охьахаале бохуш долчу хьадисан тӀе а доьгӀна. Амма арахь дона, арахь а до, Ӏийд арахь дар и суннат ду. Иза арахь деш цхьана меттиг елахь, тӀаккха цига хьавеанчо я хьурмат ламаз дан а ца деза, я хьалхара, я тӀаьхьара цунна суннат дац, Ибн Хьаджарс ма-аллара, رحمه الله. حكم التكبيرات الزوائد, тӀаккха оцу Ӏийд ламазан тӀехь вай доьшуш долу такбираш, хьалхара ракаӀатехь ворхӀ такбир доьшу, шолгӀа ракаӀатехь пхи такбир доьшу, церан хьукм, церан сацам хӀун бу шарӀехь? قال ابن قدامة, боху, رحمة الله عليه: «سنة وليس بواجب». Суннат ду иза, важиб дац иза, тӀедоьжна дац иза. «ولا تبطل الصلاة بتركه عمدا ولا سهوا». ТӀаккха и ламаз доьхна хуьлуш дац, ахь и такбираш ахь и ца дешча, хаа хууш Ӏад дуьтийла ахь иза, я дицделла дуьтийла ахь иза, ахь уьш ца дешарх оцу ламазан цо зе ца до. «ولا أعلم فيه خلافا», я суна, боху Ибн Къудамас, дойуш оцу хьокъехь бойуш къовсам бац Ӏеламнахана юкъахь. ТӀаккха «ما يقول بين التكبيرات», и хӀинца оцу Ӏийд ламазан тӀехь доьшуш долу такбирашна юккъехь хӀун олу? Цу юккъехь дона мел хуьлий, цхьа пауза хуьлу-кх, дона цхьа сацар хуьлу-кх цу юккъехь. Цигахь хӀун олу? قال عقبة بن عامر, Ӏукъбат ибн Ӏамирс дийцина ду, Дела реза хуьлийла цунна: سألت ابن مسعود, ас хаьттира Ибн МасӀудига, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عما يقوله بعد تكبيرات العيد. Цо хӀун олу Ӏийд такбираш юкъехь? قال, цо элира: يحمد الله ويثني عليه, АллахӀан хастам бо, الحمد لله، ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамарна салават дуьллу, الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله, я муьлхха кхечу тайпана цхьаболчу Ӏеламнаха: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله алар, иза дика ду аьлла. Цо хӀумма а ца олуш, и Ӏад Ӏахьа цхьа а галдаьлла хӀума а дац, телхина хӀума а дац. Иштта и такбираш цо оцу юкъахь вай хӀинца хьахийна долуш долу хӀара ши куц, цо царах цхьаъ хаьржина и аларх, шена атта дерг аларх галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха вай доьшуш долу Ӏийд такбира, цуьнан куц, маситта а догӀна, иштта асхьабашкара даьхкина тайп-тайпана куцнаш ду цуьнан, царах муьлхха а мегаш ду, иншааллахӀ. Царах уггаре даьржинарг а, иштта дагахь латта атта дерг а: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد аьлла, иштта деана такбир ду. Кхин маситта а кхечу тайпанаш ду, догӀна уьш а дерриге а мегаш ду, иншааллахӀ. ТӀаккха тахана суьйранна марха даьстичхьана дуьйна, иншааллахӀ, и такбираш шен чохь и алар, хезаш алар, догӀна. ТӀаккха бусалба нах бехаш болчу пачхьалкхашкахь, бусалба нехан ярташкахь, шахьаршкахь, гӀаланашкахь, арахь воьдучо, вогӀучо аларх, хезаш аларх, догӀна, дикох ду, иншааллахӀ, суннатах ду, асхьабаш леладеш а хилла иза иштта, догӀна. ТӀаккха шен хаза хетар, оцу Ӏийдан шен самукъадалар, иза гучудаккхар ду, тӀаккха, догӀна, Далла хастам бар ду, Дела хьахор ду, хӀунда бусалба нехан Ӏийданаш уьш, керстанийн Ӏийданаш санна эшарший, маларший, догӀна, боьха мел дерг дац, бусалба нехан Ӏийда, иза Далла хастам бар ду, Дала хьанал диннарг ду, догӀна, АллахӀ вазвар ду, АллахӀ цхьаъ вар ду. Иштта такбираш арахь хезаш алар дика хир ду, иншааллахӀ. Амма уьш бусалба нах бехаш йолчу ярташкахь, шахьаршкахь, пачхьалкхашкахь лелор ду иза, иншааллахӀ. Иштта и дара цунах цхьа доцца вайна ала лиънарг, сийлахь волчу АллахӀа къобал дойла вай марханаш а, кхидӀа мел йолуш йолу дика Ӏамалш. Салам-маршалла ду массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.